2 con flema. Tenemos 3 puntos. 12 de vasoconcepción, 40 de estómago y 11 de pulmón. Observen. El 12 de vasoconcepción está en la línea central entre la boca del estómago y el ombligo, justo en el centro. Observen. ¿Sí? Aquí, el 12 de vasoconcepción, 11 de pulmón, está en la raíz de la uña del dedo pulgar. Los chinos lo indican de este lado. Hay una versión francesa antigua que dicen que está del otro lado. Bueno, podemos utilizarlo de los dos lados. Miren, esto es muy práctico, en las dos puntas da exactamente. ¿Sí? Se puede tratar perfectamente acá. Recuerden que este es un canal bilateral, el 11 de pulmón, y el 40 de estómago. Nos vamos a la pierna, ¿sí? Dividimos la pierna en 2 partes iguales, justo en el centro, entre el hueso y el músculo, ponemos un pulgar hacia el exterior y nos encontramos con el 40 de estómago. Recuerden que el canal de estómago es un canal bilateral, por ende tenemos que hacerlo de las 2 piernas, ¿sí?